Ini kok sikok lagi. Kalau wong kayo itu biasonyo dak pernah pamer. Wong tahu tanpa dio make jas branded, tanpa dio make apo, sepatu mahal, wong tahu kalau dio ni kayo. Dijingok dari rai. Contoh rai wong yang dak kayo. Kusem, kecut. Kalau kecut banyak disedot. Iyo, kalau rai wong kayo tu bersih. Bersih. Yo namonyo wong kayo. Ya. Tiduk di sofa mahal. Di sofa mahal. Di kantor itu. Iya, iya. Makanya saya tidur di spring bed yang mahal. Ruang ber-AC, bersih, sesuai rainyo bersih. Dak perlu nak nunjuk kalau dio tu kayo, kelihatan dari rai dan caro tatapan mato. Kalau wong buntu, dio selalu nunduk ke bawah. Oh. Orangnya malu. Malu. Malu sudah tu jingok kalau dio ado yang nyampak.